Tikilluaritsi inimut juullerpalaartumut. Ini juullerpalaartoq ukiut tamaasa aallakaatittarparput. Ukioq mannali pisarnitsinnit allaalaartumik. Tassa pisarnermit ilumoorsaarnerulaartussaammat. Tamanna pissuteqarpoq juullerujussuarmi aallakaatinniaratsigu aammalu mooqattaarutigalugu isiginnaagassiariitigalugu aallakaatitassiariniarlugu. Tassalu raatiup ataatsimiittarfia sulerniartarfialu imaanngikkaluartoq tuniniaalarfissuaq, sulerniarfiussuaq kisianni kaffisoqatigiiffiusartoq. Talua illikarteriaratsigu ini ataasiinnanngorlugu maannakkut aallakaatitsivigerparput. Aallaqqaataani orpiliaq pillugu organistiugalugu Jonathan Petersenip taalliaa aallaqqaasiupparput, juullimi orpiliarput, pattattorparpullu Thora Sivertsen aamma unnuup ingerlanerani pattattoqeqqikkumaarparput. Siulliullugu oqaloqatigisassara tassa atuakkiortoq eqqumiitsuliortorlu Hans Lynge, Ateq, tikilluarit. Tassaana taassuma oqaloqatiginiarnerani pissutigipput ukioq manna allakkanut nipitittagannguaq juullimiarkimik taaguuteqartoq Ateerma titartagaa qalipagaalu. Ukioq manna tassa taanna juullimiarkiuvoq. Taanna misissuataalaaraanni takuneqarsinnaavoq assiliartai assigiinngitsut pingasut. Annertujaaraluarpoq qasserpiaanersut aamma assilissami takutinnissaat, naatsorsuutigissavarput taava nammineq takullugit kisissinnaassavasi. Kisianni taakku assiliannguit pingasut immikkoortut. Tassa assiliartaqarput Kalaallit Nunaata ukiuuneranik meeqqat nukappiaraq niviarsiararlu tasiortut naneruaqarfilerlutik. Kiisalu illup silataani silatangiaasut. Hansi, suna tunngavigaajuk taakkua assigiinngitsut pingasut titartarnialerakkit? Tassa taakku pingasut taasinnaavakka meeqqat silatangiaasut aamma meeqqat naneruartut. Kiisalu pingajussaanik inuit avinngarusimasut illuminni imaluunniit illuat. Taanna siulleq meeqqat naneruartut. Naneruarlutik illup igalaavisa qaamasut saavani pillutik qeqqisimapput tassa tussiarlutik. Meeraagallaratta pisarnerput eqqaavara tassa meeqqat utoqqaat iliuusaat assiliniartarmatigit nuannaartoralugit. Taava uagut aamma meeraatilluta suli mikigallartillutali tamanna misinnarsereerpoq. Atuarfimmi juullimut erinarsuutissatsinnik ilinniartinneqartaratta. Taava erinarsuutit, tussiutit, juullisiutit nuannersut ilisimareertarpagut. Soorlu tassani, tassa uagut taamanna angissuseqartilluta imaluunniit taama mikigallartillutali. Erinnat tussiutit puigugassaanngitsut arlallit Jonathan Petersenip pilersisimavai. Taasinnaavara juullimut orpiliarput kiisalu aamma meeqqap nipaa. Taava taakku nalunngisagut. Utoqqaat imaluunniit inersimasut assiginiarlugit aamma illut eqqaanni angalaarluta erinarsuutigisarpagut. Pingaartumik tamanna pingajunneruvoq juullip qaangilaarnerani Immaqaluunniit januaari aallartereersoq, tassami nunatsinni juulli atajuartarmat kuungi pingasut tikillugit. Taava taamani erinarsorfigeriaraangatsik mikisunnguugattami inequgisarpaatigut aqarlutalu inussiarnersaarfigalutalu tuniorlutalu nerissatsinnik. Taamaattumik assut nuannarisarsimavarput puigussaatinnagu. Tullia naneruartut. Eqisimaarlutik imaluunniit tassiorlutik taakku ingerlaarput. Taava una pillugu atisartaarsimasaratta juullimi. Taava nutaanik atisartaarsimalluni aamma kamittaarsimalluni atugattaalisaarluni nuna quasartaqigami. Ilaanni sermeqarlunilu aputaannarmiluunniit atugattaat quasartorujussuugami. Soorlu takorloorpara anaanaata oqaluffigisimagai ata panik aqqaluannguit ajunngitsumik siussavat. Orlunialeqaaq orlugaluaruni naneruannguani qamittoorlugu aserorluguluunniit atagugaasiit qiavallaassaqaaq. Tassa naneruarfinnguit taamanikkut atorluartut nunatsinni nammineq sanaasaramik. Aammalu imannak piallaannarluni allamik taartissaqartinneq ajoratsigit, taamaattumik paarilluarniartaratsigit sapinngisamik assullu qiasarluta aseroraangata. Taanna pingajussaat inuit asimi kiserliortut eqqaallugit suliarisimavara. Takusinnaavarput qanoq ulloq pingaartitsigigaat nunaqqateqanngikkaluarlutik kusanarsarsimagunarpaat tamannalu eqqartik ilanngullugu. Igalaavatigut takuneqarsinnaasut ulloriaq. Nalunaanngilaq ini ilua takorloorneqarsinnaavoq juullisiortut. Kisianni tassa kiserlioqigamik inuttaqanngilaq. Kisianni takorloorneq ajornanngilaq. Taakku inuttannguit isersimallutik, isersimagaluartut. Tassa aninaveersaarutaasa annersaraat raatiu ammammat ulloq taanna pisunik Nuumminngaanneersunik arajutissaqarusunnginnermit. Tussiartut, naalagiartullu, aammalu nutaanik tusagassiat. Taamani avinngorsimasumik nunaqartunut pingaarnerujussuummata. Nipikkut erinarsorteqqissavagut. Tamatumuuna atussavaat juullimi siullermi. Taanna Abraham Abrahamsenip erinniaralugulu taalliaraa. Kinaliuna taanna Abraham Abrahamsen? Aappalaat tassaavoq Nuup Kangerluata ilaani qanga Noorliit ajoqersuisoqarfianni Uummannami Noorliit nalaanni immaqa inuusimavoq suli meerannguusoq Noorliit nunarput qimappaat. Kisianni aappalaat Noorlernit kingornussamit nipilersullaqqilluinnartuusimavoq. Erinniai arlalissuit tusarningaartut pigaagut. Tamakkulu ilagaat juullimi siullermi juullisiusia. Maannakkullu nipip tassannga tusarnaartissavaatigut. Kristusi. Tassa Kristusi. Maanna meeqqat erinarsoqatigiit tussiassapput marloriarlutik. Siulliullugu atussavaat Eqeerit maanna tarniga. Tassungalu malitsiinnarlugu aamma atussallugu Qujallusi Qaagitsi Merlertunaa. To, tre. Eqeerit maanna tarniga, uisat aggerpoq, tamassalu ulloriaq, pavannganuisoq, pavannganuisoq. Qamanerisa unnuaq qimmatilermassuk, makillutit ulloriaq tamanna maliguuk, tamanna maliguuk. Pisissavatit ilumut malilluarunni, qilammut qamangartumut najulequlluni, najulequlluni. Qujallusi Qaagitsi Merlertunaa, ornillugu nersutit nerriviat, takullugulu qujanartoq ilaa, ataatap quatsinnut tunniussaa. Sakimminanga qisornalungiaq, pitsunnguatut inissaaleqisoq, qimerlussagissi kinaasoq una, ataatap qilammiu erneriga. Ajortilisuusut annaassisussat, ivikkani tassa inissiorpat, savaatini paarsisut pallorfigaat, qilammiu qiimmatangaarutigaat. Ilaarlugit taakkutik paatsoqisaq, nersorlugu manna ilummaqisaq, qanorsi Qujallusi Jiisusimut, qiimmasunngaaritsi inngilisut. Qujallu tamanna annaassisoqaq, tipaatsuleqaagut ilummarluta, qanortoq tamatta inuutilluta, ilinnut tipaatsortuinnarluta. Tussiut Andreas Hansenip palasiugaluup taalliortup tussiusiaa juullisiut ataqqinaasit pinngilai. Ileqqoraarput aallakaatitassiami uani taalliortumik eqqartuisarluta. Maannakkut eqqartorniagarput uuma aatsaat tussiutip atukkatta taalliortua. Tassa palasiugaluaq taalliortorlu Andreas Hansen. Eqqaanialaarniarparput manna pillugu ukioq manna inunngorneranit ukiut 125 qaangiussimammata. Palasiugaluaq taanna, tassa kalaallit palasit siullerpaat ilagalugit nunatsinni palasiusimavoq. Palasiunera kisiat eqqartornianngilarput. Unali maluginiagassaavoq tussiutit maannakkut atortut qupperaraanni taakkunani taalliarpaalussui takuneqarsinnaapput. Juullisiutaannaanngitsut, kisianni ukiup ingerlanerani naleqquttut assigiinngitsut najoqqutanullu Biibilimi allassimasunut naleqquttut assigiinngitsut taalliarsarsimavaat. Taalliullaqqissuusoq tussiutini aamma erinaanut naleqquttunik taallioriaaseqartoq malunnarpoq. Richard Petersen Provsti akuersissimavara taakkunannga eqqartuisilaarniarlugu. Rikka, Andreas Hansenip taalliai tussiutini pigineqartut qassit missiliorpaat? Maannakkut tussiutitsinni atortuni 28-upput. Taakkunannga immaqa eqqaasinnaavarput affai. 1890-imi tussiutit assaannarnik allakkat taamanikkut nassiussimagamigit ilinniartitsisorisimasaminut Nikolaj Edinger Palmimut. Tussiutit 52-it. Taakkunannga taamanikkullu tussiusiarisimasaanik taakkua tussiutinittut affai suli atapput. Taakkulu sinneri aamma tamatuma kingornatigut taalliarisimavai. Tassa taakkunaniittunit aamma maannakkut tussiutigut ilaqarput. Aap, tassa oqarnittut taakkunaniipput 52-ini, 1890-ini assaannarnik allagaasuni maannakkut tussiutitsinittut affai. Oqarputit aatsaannguaq oqaasiliullaqqittuusoq. Ungasippallaanngitsukkut tassa ukiuni 125-nngortorsiorneranut tunngatillugu Karl Skovip eqqartoramiuk tassani oqaasiliullaqqissusia eqqartorpaa. Nassaarniallaqqissusia aammalu oqaatsinik atuilluartarnerata taalliortut ilaasa oqaatsit naatsuaqqat asuli naammaatigiinnarlugit atornagit oqaatsit naammatsitat atortarlugit tussiusiortartut oqaatigigamiuk. Tassa tussiutinit imaluunniimmi erinarsuutinit tussiartilluni erinarsortilluniluunniit aamma maluginiarneq ajornarneq ajorpoq. Taalliortoq erinnamut naleqquttumik taallioriaaseqartoq. Taamaakkaangamilu aamma tussiut erinarsuulluunniit atoruminarnerusartoq. Andreas Hansenip tussiusiaani tamanna malugisinnaalluarparput. Soorlu oqartunga aallaqqaataata tungaani aamma tussiutit taakkua tussiutiniittut maannakkut taassuma taalliai juullisiutaannaanngillat, tassami oqaatigaatit qanoq amerlatigisut tussiutitsinniittut. Ilaatigut aamma assut atorneqarajuttunik ilaqarput. Oqarsinnaavoq immaqa taakku taalliasartagai qularnanngitsumik aamma taalliorluagaanerat aammalu erinnaminnut naleqqunnerat pissutaasimassaaq atorneqarluartaqisut, taama oqarsinnaavugut. Tassami malugisimasinnaavarput tamatta erinnamut naleqquttunik taallaqartut qiimanarnerujussuullutillu atorneranut inummut sunniunnerusartut. Taamaakkamilu Andreas Hansen nammineq aamma ataqqinaatigaa taamani taalliortarnermini taallanut erinnamut taajorneranut naleqquttunik taalliortartuugami. Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq taalliortarnerminut suna tunngavigineraa tunuliaqutigineraalu. Aatsaannguaq taasanni 1890-imi nammineq nassiussimasamini taasimasamini ilinniartitsisorisimasanut Nikolaj Edinge Palmimut pigitippakka. Taakkunani siulequtsersimavaa naatsunnguamik, siulequtserneranilu ima allassimavoq: Makkunuuna taallatigut ersersinniarlugulu oqaatiginiaraa tassaavoq Naalakkatta saammaannermi pilluarnermillu tunisinermi tunuliaqutigisaa minnerunngitsumik kuissummiittoq. Taamaalillunga inunnut paasisikkusukkakku pilluartitsineq akuutip sumiittoq qanorlu tunngaveqartoq. Taamaaleriarlunilu aamma nangissimavaa neriuppunga Guutimik pisinnaatitaassaguma inuutitaassagumalu taakkua ilaniaraluarumaarlugit. Nuanneqqinnartumik naatsunnguamik assaannarmik allakkani taama allassimavoq. Maannakkullu erinarsortunik tusaqqissaagut. Tamatumuuna angutaannaallutik erinarsortartut Ulrik Rosingimik siulersorneqarlutik tussiassapput. Siulliullugu atussavaat Frederik Nielsenip tussiusiaa Najornagu inuuffiga. Tassa nalunaqanngitsutut aamma Fari ukioq manna ukiarmi 80-inik ukioqalermat iluatsillugu tussiusiaa atortinniarsimavarput. Najornagu inuuffiga qallippat juullissaaq. Tungaanut eqqarsaatiga qaninniaraaq. Ataatalu anaanalu qatanngutinnguakkalu ilagisakka aammalu pikisut juullimut. Silarsuarmi fiisumi atuppoq juullerput. Tipatsunnertassaalluni tuppoq taamatsinnut. Tassaasut ullorissavut qilammit isigivagut. Pigagut tussiutivut ataasiusutut. Tamattami pigaatigut oqaatsip juullimi. Sumi najugaqartugut nipaa imalluni. Tipatsuit eqqissigit kinaassutit sumiittutit najorteqartuaravit sumi inuuit. Tikilluaritsi inimut juullerpaluttumut. Tamatumuuna ini juullerpaluttoq eqaarsaarfimmi aallakaatinniarparput. Eqaarsaarfik taanna eqqartugassarigatsigu unnuup ilaa tikeqqikkumaarparput. Unnuup ingerlanissaani erinarsortoqartassaaq atuffassisoqarluni, oqaloqatigiinnertaqarluni, kiisalu inimi isersimasut maani tamarmik tussiaqatigiittassallutik. Neriuppugut sinerissami raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqarnissaani tamassi juullisiorluarnermik misigiumaartusi. Tassami Raatiup una aallakaatitassiaq juullimi nunatta inuinut pilluaqqussutitut atortarpaa. Aallaqqaatigalugu inimi maani isersimasut tamarmik Johan Sand Petersenip juullisiusiaa Qaa ivittortuaratsi atussavarput. Organisti Martin Jensenip siulersuissavaatigut. Maannakkullu niviarsiaqqat marluk erinarsortissavagut. Taakku erinarsorniarpaat meeqqap nipaa, juullip igaa, aamma Ivan Sand Petersenip meeqqanut juullisiusiaa. Taakku ilinniartinneqarsimapput niviarsiaqqat marluk Olga Berthelsenimit Sakius Nielsenimillu. Taakkulu aamma ingiortigissavaat Sakiu taavalu Olga erinarsoqatigissallugit. Niviarsiaqqat tassaapput Annialu Najalu. Takanna. Meeqqat nipaa, juullip igaa, nunami juullileqarmat, annasisussaq inummut, taamani tutsiuvoq. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, qimanera, juullitsinni aallarnissoq, isusimik nalunarpoq, meerannguanngortumik. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, tussiutaa, inngilisut nipeqarpoq, Guutimit nersuisarpoq, peqqusersuitsumik. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, juullip igaa, juullilersuavissoq, isumalluarpaluttoq, eqqissinermik pili. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, juullip igaa, akisuasoq imaattoq, annasisussaq inuuvoq, meeqqat annasisigaa, meeqqat pigaa. Erinarsoqatigiit nipi tussiassapput taakku organist Walter Jensen siulersortigalugu atussammassuk ilagiinaa tusaagitsigu. Takanna. Allamik aamma pulaarteqarpugut. Uuma aallakaatitassiap aallaqqaataani eqaarsaarfik eqqaatsiarakku oqarpunga kingusinnerusukkut sikeqqissallugu. Pulaartigaarput Nuummit meeraanerminit eqaarsaarfimmik ilitsoqqussisoq Peter Egede, Peter qutsavigaarput qinnuigigatsinni pinasaarani akuersisimammata. Soorunami eqaarsaarfiugami tassanngaanniit aallartittariaqassavarput eqaarsaarfik. Aap. Ilitsoqquppaa eqaarsaarfik inuugama ukiumik ataatsimik sioqqutilluni sanilaqarsimasoq. Soorunami inooqqaravit ilitsoqqulluni. Soorunami, una oqarpoq sananeqarsimasoq. Taava eqaarsaarnerup nuannissusia kingorna misigalugu oqaluttuarisinnaavara eqaarsaarfik massakkut iserlugu. Sallilikkat ukua qisuinnarpaluk qisuk pissusiatut ilisimasoq. Allaat taamanikkut qisuit taakkua qalipaateqanngitsut uuliatigaagami. Taavalu maqaasinartuupput saneraani rippit, taavalu rippit qulaatunaaniipput. Makkua issiaveeraasakasiit skamlit aamma eqaarsaarnermut atortut. Taavalu uaniipput aamma majuartarfiup igalaasartorsuit soorlu kipillugu majuartarissat talersorfiit. Putoqquasarfiit. Taavalu putoqquasak. Taavalu uuma nalaaniipput pummit. Taakkulu pummit aamma eqaarsaarfiupput. Tassa linedanserit atorsinnaasut aamma assannik tallinillu. Taakkua nuannersuupput aamma taakkua saniatigut. Aajukua nivinngaavik takusinnaavasi tassa trappetsimut ringinullu. Kisianni ukua allunaarsuit nivinngaavik peersimapput. Tassa maqaasinartut kisimiit tassa rippit taavalu ukua ima talersorissat qilaamiit nivingasut. Taama aallaqqaataarlugu inip iluani maqaasinartut taallatsiareerakkit eqaarsaarfiup sumut atorneqartarnera tikeriartigu. Juulli maannakkut tikikkatsigu. Soorunami aamma meeqqanit juullisiorfigineqartarnera aallarniutigisinnaavara. Aap, soorlu juullileraangat nalunngereertarparput eqaarsaarfimmi orpiliarujussuaq umiarsuartigut allaat kingulliit tulliisigut tikittartoq tassa septembarimi. Taanna poortugaasarpoq qeqqussanik. Equutinik qeqqussanik. Taavalu qaleriiaarlugit suut tamaasa panernaveerlugu sukaterlugu poortugaagaanni juulli nalliukkaangat napparneqartarpoq soorlumi tassa. Aatsaat orpippassuarnik kipisoq. Taama pitsaatigisoq. Tassalu eqaarsaarfiup orpiliassaa. Tassa eqaarsaarfiup orpiliassaa. Tassa atorneqartarpoq ilinniartunut. Taavalu ilinniartitsisunut aammalu ilagiinnut atassuteqartut aammalu meeqqat eqqarlius ukua meeraasut taakkununnga tamarmik ilanngullutik qaaqqusaasarput. Tassa juulliaqqami. Juulliaqqami unnukkut. Taavalu tassa nuannequtaa aajuna taamak orpiliartut salluni iseraanni. Ukua rippit qulaatungaaniittarput ilisiviit skamlit taakkulu tassanilu issiasarput ilinniartut minnerit minnersakasiit nissiaqqat atorlutik. Tassa nissiaraasaarlutik tassa meeqqanik alutornartorujorujussuupput. Taamaaliorluni. Taava tassani aamma ilinniarfissuup taamanikkut Riibimi seminaria ikinngutigaa. Taavalu taakkua Riipimi ilinniartut tamaani ajoqiutissanik taasakkanik nassitsisarput. Qungaserutit, aaqqatit, tajarutit, qilerniusat allarpassuillu ilinniartut tunissutisiassapput. Taama soorlu makkua uagut meeraalluta ajoqiutissat ilaanni juulli akornanni naapikkutsigit aaqqatitaallit inualinnut. Suminnga ukua? Riipimit. Nuannersorpassuupput kisianni aamma tassa uagut meeraalluta qilanaarinersaasarparput juulli akornanni orpiliarnissaq. Nuup taamani inuttoorsuunngilaq. Uagut meeraanit nalaani 1918 eqqaani taamani qulinik ukioqarpunga 18-imi. Kisianni inuit, Nuup inui ilinniartut tamaani ilanngullugit qallunaat pinnagu 300 eqqaannaani. Tassa taamani Nuup taamani inukitsivoq. Taava Nuup meerai pisaagarnamik eqaarsaartut massakkut mikissusia taamanikkut inerujorujussuaq. Inini angisuunik takuneq ajorallarakku. Aamma Nuummiut utoqqartarpassui ilaasarput. Makkulu meeraapput allaat aamma angajoqqaaminnik angallanneqarlutik soorunami eqaarsaartut ulikkaartaqaaq. Kisianni tassa orpiliarujussuaq taanna aamma naneruutinik makkuninnga naneruutivinnik, naneruuteeqqanik ikumasarmat. Taava iluatungaaniittarput. Kaavittut iluatungaaniittarput ilinniartut marluk. Stanginik takisuumik tigumiartut taavalu nuanniittarput. Svampimasatsiaq ikualliissagaluarpoq orpik inuartut qamitsissutissaminnik. Taava taanna nuannersorluarmik uagut aamma erinarsorneq tussiarnerlu nuannarisaqigatsigit tassa nuannaarutitta annersaasinaat. Maannakkut tulliullugit tusarnaassavagut illoqarfiup Nuup nipilersortartuisa ilaat. Siuttaaq siulersortigissavaat John Andersen, qaammarpoq nuna.